On la déposa dans une chambre haute. Comme Lydde est près de Joppé, les disciples ayant appris que Pierre s'y trouvait, envoyèrent 2 hommes vers lui pour le prier de venir chez eux sans tarder. Pierre se leva et partit avec ces hommes. Lorsqu'il fut arrivé, on le conduisit dans la chambre haute. Toutes les veuves l'entourèrent en pleurant et lui montrèrent les tuniques et les vêtements que faisait Dorcas pendant qu'elle était avec elle. Pierre sortit tout le monde, se mit à genoux et pria. Puis se tournant vers le corps, il dit « Tabitha, lève-toi ». Elle ouvrit les yeux et ayant vu Pierre, elle s'assit. Il lui donna la main et la fit lever. Il appela ensuite les saints et les veuves et la leur présenta vivante. Cela fut connu de tout Joppé et beaucoup crurent au Seigneur. Amen. Amen. Apostelgeschichte 9, Kapitel 36 bis 42. In Joppe war eine Jüngerin mit Namen Tabitha, das heißt übersetzt Reh. Die tat viele gute Werke und gab reichlich Almosen. Es begab sich aber zu der Zeit, dass sie krank wurde und starb. Da wuschen sie sich und legten sie in das Obergemach. Weil aber Lydda nahe bei Joppe ist, sandten die Jünger, als sie hörten, dass Petrus dort war, 2 Männer zu ihm und baten ihn, säume nicht, zu uns zu kommen. Petrus aber stand auf und ging mit ihnen. Und als er hingekommen war, führte sie ihn hinauf in das Obergemach, und es traten alle Witwen zu ihm, weinten und zeigten ihm die Röcke und Kleider, die Tabitha gemacht hatte, als sie noch bei ihnen war. Und als Petrus sie alle hinausgetrieben hatte, kniete er nieder, betete und wandte sich zu dem Leichnam und sprach, Tabitha, steh auf. Und sie schlug ihre Augen auf, und als sie Petrus sah, setzte sie sich auf. Er aber gab ihr die Hand und ließ sie aufstehen und rief die Heiligen und die Witwen und stellte sie lebendig vor sie. Und das wurde in ganz Joppe bekannt, und viele kamen zum Glauben an den Herrn. Und es geschah, dass Petrus lange Zeit in Joppe blieb, bei einem Simon, der ein Gerber war. Amen. Amen. Savoir investir pour le royaume de Dieu. Wie man im Reich Gottes investieren soll. Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, dans ce passage biblique que nous venons de lire, in diesem Bibeltext, den wir soeben gelesen haben, au verset 36 de Actes chapitre 9, im Vers 36 von Apostelgeschichte Kapitel 9, la Bible nous parle d'une femme qui était appelée Tabitha, qui signifiait encore Dorcas. Die Bibel erzählt uns von einer Frau, die Tabitha hieß, die aber auch Dorcas benannt war. Cette femme qui vivait à Joppé Diese Frau, die in Joppe lebte, était également comptée parmi les disciples. zählte auch zu den Jüngern. Et non seulement elle était comptée parmi les disciples, Und nicht nur zählte sie unter den Jüngern, mais la Bible nous dit également qu'elle faisait beaucoup d'aumônes et de bonnes œuvres. aber die Bibel lässt uns auch wissen, dass sie viel Almosen und gute Werke leistete. Et ce que nous pouvons comprendre par là, Und was wir dadurch verstehen können, c'est que nous aussi en tant que femmes, ist, dass wir auch als Frauen nous sommes appelés à servir le Seigneur. sind berufen, dem Herrn zu dienen. Nous sommes appelés par nos œuvres également à investir pour le royaume de Dieu. Sind durch unsere Werke auch dazu berufen, im Himmelreich zu investieren. Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, Tabitha ne disait pas, Tabitha sagte nicht, je ne suis qu'une femme, ich bin nur eine Frau, je ne peux rien faire. ich kann nichts machen. Mais elle donnait de sa vie en étant disciple de Jésus. Aber sie gab von ihrem Leben, indem sie Jüngerin war, Et elle donnait également de ce qu'elle avait au travers de ses aumônes et de ses bonnes œuvres. und sie gab auch von dem, was sie besaß, durch ihre Almosen als auch ihre gute Werke. Toi qui es une femme, Du als Frau, toi qui es une jeune fille, du als junge toi Frau, qui es peut-être même une veuve, du als Witwe tu vielleicht, es aussi appelé à
faire dans la maison de Dieu. Du bist auch dazu berufen, im Haus Gottes was zu tun. Tu es aussi une pierre que le Seigneur veut utiliser pour bâtir sa maison. Du bist auch ein Stein, das der Herr gebrauchen möchte, sein Haus zu bauen. Et je prie que le Seigneur fasse de toi un disciple de Jésus. Und ich bete, dass mit der Herr aus dir eine Jüngerin des Herrn macht. Et que tu sois également une personne qui sera connue pour ses bonnes œuvres au nom de Jésus. Und dass du auch eine Person wirst, die bekannt sein wird wegen ihrer guten Taten im Namen Jesu. Amen. Amen. Et bien-aimé du Seigneur, Und Geliebte des Herrn, Tabitha ici, Tabitha hier, en tant que femme, als Frau, symbole de l'Église, symbolisch für die Gemeinde, nous enseigne également que Dieu attend de son Église lehrt uns auch, dass der Herr von seiner Gemeinde erwartet, qu'elle le suive comme disciple dass sie ihn folgt als et Jüngerin qu'elle fasse du bien autour d'elle. und dass sie auch Gutes tut sie herum. Oui, l'Église est l'épouse de Christ. Ja, die Gemeinde ist die Ehefrau, die Braut des Christus. Et en tant qu'épouse qui est censée marcher dans la soumission, l'Église a aussi ce vêtement de disciple parce que marchons pour le Seigneur et sous l'autorité du Seigneur. Und als Jüngerin, die in Gehorsam wandeln soll, ist die Braut eigentlich da als Braut für den Bräutigam und sie soll auch einfach gehorsam dem Herrn sein. Que le Seigneur fasse de ton Église, Möge der Herr von seiner Gemeinde tun, non, que le Seigneur fasse de ton Église locale, möge der Herr aus deiner örtlichen Gemeinde, genau, une Église qui fait la volonté du Seigneur, eine Gemeinde, die dem Wille des Herrn tut, et une Église qui fait du bien aux hommes, comme Dorcas le faisait. und eine Gemeinde, die auch Gutes den Menschen tut, wie Dorcas es tat. Amen. Amen. Et bien-aimé du Seigneur, Und Geliebte des la Bible Herrn, nous dit par la suite die Bibel lässt uns wissen, que cette femme, dass diese Frau, cette Tabitha, diese Tabitha, un jour, eines elle est Tages tombée malade. wurde krank. Non seulement elle est tombée malade, Nicht nur erkrankte sie, mais elle est morte de cette maladie. noch mehr starb sie durch diese Et Krankheit. je veux te dire à toi, ou alors je veux nous parler à nous tous. Und ich möchte dir sagen, oder besser gesagt, zu uns alle reden. Oui, la Bible le dit que le malheur peut atteindre le juste. Ja, die Bibel sagt es, dass das Unglück auch den Gerechten auch erwischen kann. Peut-être qu'alors que tu sers Dieu Vielleicht während du dem Herrn de dienst, tout ton cœur, von deinem ganzen en Herzen, investissant pour son royaume, indem du investierst in tu as seinem été frappé Himmelreich, par le malheur. du wurdest vom Unglück berührt. Comme Tabitha a été frappée par la maladie. Wie Tabitha durch die Krankheit auch getroffen wurde. Mais ce que je veux te dire, Aber was ich dir sagen möchte, c'est que de la même façon que Dieu a été en mesure de délivrer Tabitha du malheur, de la maladie et de la mort qui l'avait frappée, dass genauso wie der Herr in der Lage war, Tabitha aus der Krankheit und aus dem Tod, von dem sie getroffen war, zu befreien, le Seigneur peut également te délivrer de tous les malheurs qui t'ont atteint. kann der Herr genauso dich befreien von allen Arten von Unglück, die dich erwischt haben. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, que les difficultés, mögen que le Schwierigkeiten, malheur das Unglück, ne t'empêche pas de continuer à investir pour le royaume de Dieu. dich davon nicht abbringen, weiterhin im Himmelreich Gottes zu investieren. Amen. Amen. Lorsque Tabitha est morte, Als Tabitha starb, les gens autour d'elle, pardon, die Menschen sie herum, les autres disciples die anderen Jünger ont pris une décision. trafen eine Entscheidung. Ils ont appelé à l'aide Pierre. Sie riefen Petrus zur Hilfe. Tabitha était morte. Tabitha war bereits tot. Elle qui investissait dans la vie des autres, Diejenige, die viel investiert hatte im Leben anderer. elle qui investissait pour le royaume de Dieu, Diejenige, die viel im Himmelreich ne investierte, pouvait plus rien faire. konnte selbst nichts mehr tun. Mais Dieu a suscité autour d'elle Aber Gott gebrauchte Menschen sie herum. des gens qui ont su investir pour elle. Die Menschen, die wussten, wie sie für sie investieren konnten. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des alors Herrn, que tu investis, während du investierst, alors que tu donnes pour la gloire de Dieu, pas pour ta propre gloire, während du gibst für die Herrlichkeit Gottes, nicht für deine eigene le Herrlichkeit. Seigneur saura susciter autour de toi des personnes qui seront également investies dans ta vie en temps voulu.
Der Herr wird auch genauso wissen, wie er investiert, wie er Menschen gebrauchen wird, die für dein Leben investieren werden zum dem richtigen Zeitpunkt. Amen. Amen. Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des ces Herrn, hommes se sont levés. diese Menschen standen auf, Ces gens qui connaissaient Tabitha, diese Menschen, die Tabitha ces kannten, gens qui connaissaient tout le bien qu'elle faisait, diese Menschen, die alles wussten über das Gute, was sie tat, ils se sont levés avec foi. sie standen auf mit Lorsqu'elle Glauben, est morte, als sie starb. ils n'ont pas pleuré. Sie weinten nicht. Ils ont lavé son corps Sie haben ihren Körper, ihr Leichnam et gewaschen ils ont mis son corps dans la chambre haute. und brachten ihr Leichnam in das Obergemach. Ils n'ont pas mis fin à sa vie, Sie setzten kein Ende auf ihr Leben. mais ils ont gardé l'espérance. Ils ont investi dans sa vie la foi que Dieu pouvait, au travers de Pierre, faire quelque chose pour elle. Aber sie haben in ihrem Leben den Glauben investiert, dass durch Petrus Gott noch was tun könnte für Pendant sie. que Tabitha investissait dans des choses, si on peut dire, matérielles dans la vie des autres, Während Tabitha dabei war zu investieren, man könnte sagen, in materielle Sachen im Leben anderer Menschen, les hommes die Menschen, que Dieu a suscités pour la défendre die Gott gebraucht hat, sie zu verteidigen, ont voulu investir dans sa vie la résurrection. waren dazu bereit, in ihrem Leben die Auferstehung zu Ce investieren. que nous pouvons apprendre au travers de cela, bien-aimés du Seigneur, Was wir lernen können dadurch, Geliebte des Herrn, c'est que tel que nous investissons, ist das genauso wie wir investieren, ce n'est pas toujours de cette façon que nous allons récolter. ist nicht immer die gleiche Art und Weise, wie wir auch ernten werden. Dieu sait de quelle façon il te récompensera pour tout ce que tu fais pour son royaume. Amen. Gott weiß genau, in welcher Art und Weise er dich belohnen wird für all das, was du tust für sein Il Himmelreich. connaît la forme que ton investissement va prendre lorsque ça va revenir à toi sur cette terre. Er kennt genau, in welcher Form deine Investition zu dir zurückkommen kann, wenn es auf diese Erde erscheinen wird. C'est pourquoi alors que tu investis pour la gloire de Dieu, Daher, während du dabei bist zu investieren für die Herrlichkeit alors que Gottes, tu investis pour le royaume de Dieu, während du investiert im Himmelreich, ne t'attends pas à des hommes. warte nicht auf Menschen. Ne t'attends pas à ce que ça revienne sous la même forme. Hoffe nicht, dass es in der gleichen Form und Art und Weise Mais zurückkommt. laisse la chose entre les mains de Dieu. Aber überlasse die ganze Sache in den Gottes Hände. Parce que bien-aimé du Seigneur, Den Geliebte des Herrn, il saura faire les hommes parler pour toi quand toi-même tu ne pourras plus parler, comme ce fut le cas pour Tabitha. Amen. Denn wird genau wissen, wie Menschen dazu bewegen wird, für dich stellvertretend zu reden, genauso wie das gemacht hatte im Leben von Tabitha, wenn du nicht mehr fähig sein wirst, selbst für dich zu reden. Amen. Amen. Et je prie que ce soit notre partage. Und ich bete, damit es unser Anteil sei. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, ces hommes qui sont allés faire appel à Pierre, diese Menschen, die zu Petrus gegangen sind, ihm zur Hilfe zu nous bitten, enseignent également belehren uns auch, que lorsque nous voulons investir pour le royaume de Dieu, nous devons apprendre à être humbles. dass wenn wir bereit sind, im Himmelreich zu investieren, dann müssen wir auch lernen, demütig zu sein. Parce que parmi ces hommes que la Bible appelle disciples, aucun n'a dit: Denn unter alle diese Menschen, die die Bibel nennt Jünger, hatte keiner gesagt, non, moi aussi, je peux prier et elle va ressusciter. ich auch, ich kann beten und sie wird auferstehen. Mais ils ont reconnu en allant chercher Pierre Aber sie haben erkannt, indem sie Petrus geholt haben, que oui, nous sommes des disciples. dass ja, tatsächlich sind wir Jünger. Oui, nous servons Dieu. Ja, wir dienen Gott. Oui, nous faisons de bonnes œuvres. Ja, wir tun gute Mais Taten. ici, là, dans cette situation, Aber hier in diesem Umstand, nous avons besoin d'un autre wir frère. brauchen einen anderen Bruder. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, si nous voulons savoir investir pour le royaume de Dieu, wenn wir wissen wollen, wie wir für den Himmelreich Gottes investieren nous sollen, devons apprendre à nous humilier.
Wir sollen lernen, wie wir uns demütigen Nous sollen. devons apprendre à demander de l'aide à ceux qui peuvent nous aider. Wir sollen lernen, wie wir Hilfe holen können bei denjenigen, die uns tatsächlich helfen können. Ces hommes ont dit, Diese Menschen sagten, viens chez nous, Pierre. komm zu uns, Nous Petrus. sommes disciples. Wir sind Jünger. Nous avons beaucoup de choses. Wir haben viele Mais ce Sachen. que Dieu a mis en toi, Aber was Gott in dir gelegt hat, il nous manque cela. das brauchen wir. Et nous sommes devant une situation. Und wir stehen vor einer Situation, Et parce qu'il ne s'agit pas de notre gloire, mais du royaume de Dieu, und weil es nicht darum geht, unsere eigene Herrlichkeit zu haben, sondern um den Himmelreich geht nous es. faisons appel à toi. Wir rufen dich zur Hilfe. Combien de personnes aujourd'hui sont en train de passer par des situations difficiles? Wie viele Menschen heutzutage gehen durch schwierige Zeiten? Combien d'églises locales souffrent de beaucoup de choses aujourd'hui? Wie viele örtliche Gemeinden leiden unter viele Sachen heute? Simplement parce qu'elles refusent de se tourner vers les autres et de crier au secours. Einfach weil sie nicht bereit sind, sich anderen zu wenden, um Hilfe zu bitten. Parce qu'elles refusent de s'humilier Weil sie nicht bereit sind, sich zu et de demütigen reconnaître que nous sommes un corps. und zu erkennen, dass wir doch ein Leib sind. Et comme la Bible le dit, Und wie die Bibel sagt, c'est le même esprit, das ist derselbe mais la Geist. dispensation des dons est différente. Aber die Auswirkung der Gaben ist einfach Ce unterschiedlich. n'est pas parce que l'autre fait ce que tu ne fais pas que ça signifie que tu n'es plus dans le Seigneur. Es ist nicht, weil der andere etwas tut, was du nicht tust, heißt es, dass du nicht mehr beim Herrn bist. Mais nous devons apprendre à nous humilier Aber wir sollen lernen, uns zu et demütigen à accepter le secours que Dieu nous offre au travers des hommes quand c'est le cas. und bereit sein, wirklich die Hilfe der anderen anzunehmen, die der Herr uns durch andere Menschen geben möchte manchmal. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, là où Dieu t'a parlé da wo Gott zu dir et il geredet t'a hat. demandé de faire appel à un homme parce que c'est en cet homme qu'il a placé l'aide qu'il veut te donner. Und hat dich dazu bewegt, Hilfe bei einem Menschen zu holen, weil er dir helfen möchte durch diesen Menschen. Humilie-toi Demütige et dich accepte de faire ainsi. und sei einverstanden, dem Weg zu folgen. Parce qu'au-delà de toi, Denn nach dir il s'agit du royaume de Dieu. geht es eher um dem Himmelreich Gottes. Amen. Amen. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, lorsque ces hommes ont fait appel à Pierre, als diese Menschen Petrus gerufen haben, la Bible nous dit que Pierre est venu. die Bibel lässt uns wissen, dass Petrus kam. Et lorsqu'il est arrivé, Und als ankam, il y a des veuves qui sont venues l'entourer. kamen Witwen ihn herum. Et ces veuves lui ont montré ce que Tabitha faisait. Und diese Witwen zeigten ihm, was Tabitha machte. Les tuniques, les habits que Tabitha cousait, comme la Bible le dit. Kleider, Röcke, die Tabitha nähte, wie die Bibel es La sagt. Bible dit cela dans le verset 39, Die Bibel sagt es im Vers que 39, lorsqu'il fut arrivé, dass als angekommen on le war, conduisit dans la chambre haute. führte sie ihn hinauf in das Et Obergemach. toutes les veuves l'entourèrent en pleurant Und es traten alle Witwen zu ihm, weinten und zeigten et lui montraient les tuniques et les vêtements que faisait Dorcas pendant qu'elle était avec elle. ihm die Röcke und Kleider, die Tabitha gemacht hatte, als sie noch bei ihnen war. Dans ce texte, In diesem ce Text sont les œuvres, je veux dire physiques de Dorcas qui ont parlé pour elle. sind die physische Werke von Dorcas, die für sie sprach. Ce sont les œuvres de Dorcas qui ont été sa prière, qui ont été son intercession. Es sind die Werke von Dorcas, die ihr Gebet oder ihre Fürbitte geleistet haben. Est-ce que tes œuvres peuvent parler pour toi? Können deine Werke für dich sprechen? Il est écrit dans la Bible, Es steht in der Bibel, montre-moi ta foi sans les œuvres zeige mir deinen Glauben ohne Werke. et je te montrerai ma foi au travers des œuvres. Und ich werde dir meinen Glauben durch die Werke beweisen. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des en Herrn, tant qu'enfant de Dieu, als Kinder Gottes nous sommes appelés à investir dans la vie des hommes. sind wir dazu berufen, im Leben der Menschen zu investieren. Dorcas investissait dans la vie des veuves. Dorcas investierte im Leben der Witwen. On aurait pu dire qu'elle perdait son temps.
Man hätte sagen können, ach, sie verschwendet ihre Zeit. On aurait pu dire que ces veuves-là n'avaient rien à lui donner en retour. Man hätte sagen können, ach, diese Witwen hatten nichts ihr zu entgegen. Ce sont des veuves. Das sind doch Elles sont Witwen. dans le besoin. Sie sind doch in C'est Bedürfnis. pourquoi Dorcas investissait dans leur vie. Daher investierte Dorcas in ihrem Leben. Mais Dorcas ou bien Tabitha ne faisait pas ça pour recevoir des hommes. Aber Dorcas oder Tabitha machte dies nicht, um etwas von den Menschen zu bekommen. Elle le faisait pour le royaume de Dieu. Aber sie tat es für den Himmelreich Gottes. N'investis pas seulement dans la vie des gens qui peuvent te redonner. Investiere nicht nur im Leben von Menschen, die dir was zurückgeben Mais können. investis pour le royaume selon que l'Esprit te guidera. Aber investiere für den Himmelreich, so wie der Geist Gottes dich lenken wird. Parce qu'un jour, ces œuvres pourront parler pour toi aussi. Denn eines Tages könnten diese Werke auch für dich sprechen. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, la Bible nous enseigne qu'un jour, Jésus dira aux hommes, die Bibel lehrt uns, dass eines Tages sagte Jesus zu den Menschen, quand j'ai eu faim, vous m'avez nourri. als ich Hunger hatte, habt ihr mich ernährt. Quand j'ai eu soif, vous m'avez donné à manger, à boire. Als ich durstig war, habt ihr mir zu trinken Quand j'étais gegeben. malade, vous avez pris soin de moi. Als ich krank war, habt ihr euch um mich gekümmert. Quand j'étais en prison, vous m'avez visité. Als ich im Gefängnis war, habt ihr mich besucht. Qu'as-tu fait de tout cela? Was hast du von dem allem Qu'est-ce gemacht? que tu fais à ceux qui sont dans le besoin en tant qu'enfant de Dieu? Was machst du mit denjenigen, die wirklich in der Not sind als Kind Gottes? Dorcas n'a pas sous-estimé ce qu'elle faisait. Dorcas hatte einfach nicht unterschätzt, was sie tat. Elle coudait les habits. Sie nähte einfach Kleider. Peut-être toi, tu peux aider quelqu'un en nettoyant sa maison. Vielleicht kannst du jemandem helfen, indem du seine Wohnung vielleicht wischst. Peut-être tu peux aider quelqu'un en gardant ses enfants pour que la personne puisse se reposer. Vielleicht kannst du jemandem helfen, indem du einfach auf seine Kinder aufpasst, damit die Person sich erholt. Peut-être tu peux aller cuisiner pour quelqu'un si tu vois que tu n'as pas assez pour pouvoir partager. Va cuisiner pour la personne. Tu sais cuisiner. Vielleicht kannst du helfen, indem du bei einer Person gehst und dort kochst, wenn du feststellst, dass du nicht genügend hast, um zu kochen, um was zu geben, sondern geh einfach hin. Du kannst, du kannst gut kochen. Mais en tant qu'enfant de Dieu, Aber als Kind Gottes, nous avons tous, hommes comme femmes, quelque chose que nous pouvons mettre à la disposition du royaume de Dieu dans la vie des personnes dans le besoin. als Kind Gottes haben wir wirklich alle irgendwas, das der Herr in uns gelegt hat, dass wir sehen können, investieren können im Leben von Menschen um Et uns je herum. prie que cette chose commence à être active dans ta vie au nom de Und Jésus. ich bete, damit diese Sache von jetzt an wirklich aktiv werden in deinem Leben im Namen Jesu. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des lorsque Herrn, Pierre a vu et entendu ce que les veuves disaient, als Petrus hörte und gesehen hatte, was die Witwen sagten, la Bible dit il a fait sortir ces femmes. die Bibel sagt, dass er diese Frauen nach draußen schickte. Il a tenu la main, il a prié, il s'est mis à genoux, il a prié pour Tabitha. Er kniete und betete für Tabitha. Et le Seigneur a entendu sa prière, elle s'est levée. Und der Herr erhörte sein Gebet und sie stand wieder auf. Amen. Amen. Dieu peut entendre les prières des hommes à qui tu fais du bien. Der Herr kann wirklich das Gebet der Menschen zuhören oder erhören, dem du Gutes getan hast. Mais toi, est-ce que tu fais ce bien? Aber tust du wirklich Gutes? Lorsque Tabitha a été ressuscitée, Als Tabitha auferstanden war, c'était la joie. da war Freude. C'était la joie pour toute sa communauté. Da war Freude für ihre ganze Gemeinschaft. Est-ce que ta vie est un sujet de joie pour ta communauté? Ist dein Leben wirklich ein Grund der Freude für deine Gemeinschaft? Est-ce que les pauvres se réjouissent de ta vie? Können Armen sich erfreuen von deinem Leben? Est-ce que les veuves se réjouissent de ta vie? Erfreuen sich Witwen von deinem Leben? Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, la vie de Tabitha a apporté la résurrection dans sa propre vie.
Das Leben von Tabitha hatte die Auferstehung in ihrem eigenen Leben hervorgerufen, parce qu'elle a su comment investir pour la gloire de weil Dieu. sie wusste, wie sie investieren sollte im Himmelreich Que le Gottes. Seigneur nous enseigne Möge der Herr uns lehren, à donner ce que nous avons. das zu geben, was wir haben. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Nous allons prier. Wir werden beten. Seigneur, je te dis merci pour ce temps. Herr, ich danke dir für diese Zeit. Merci parce que tu suscites au sein de nous des Tabitha. Danke, weil du aus unseren Mitten wirklich solche Menschen wie Tabitha hervorrufst. Des femmes qui sauront te servir, qui deviendront des disciples véritables. Frauen, die wissen werden, wie sie dir dienen sollen und wahrhaftige Dienerinnen und Jüngerinnen sein werden. Des femmes éternelles de gloire qui sauront faire du bien autour d'elles. Frauen, Herr, der Herrlichkeit, die wissen werden, wie sie Gutes um sie herum tun werden. Et je prie également, Seigneur, Und ich bete auch, Herr, pour toutes les églises qui sont dans le besoin. für alle Gemeinden, die jetzt in der Not sind, Que tu leur enseignes, Seigneur, que tu les délivres de toute forme de malheur. dass du sie lehrst, Herr, dass du sie befreist von allen Sorten von Unglück. Enseigne-nous l'humilité Lehre du uns Demut et enseigne-nous en tant qu'enfants de Dieu à travailler ensemble pour le royaume de Dieu. und lehre du uns als Kinder Gottes gemeinsam zu arbeiten für den Himmelreich. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. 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 Bien-aimés du Seigneur, merci d'avoir été avec nous jusqu'ici Geliebte des Herrn, danke, dass ihr bei uns wart bisher et que le Seigneur te bénisse. und möge der Herr dich reichlich segnen. On se revoit la prochaine fois. Wir sehen uns das nächste Mal am Mittwoch um 20 Uhr. Mercredi à 20h. Mercredi prochain, also nächsten Mittwoch um 20 Uhr. Bye bye. Bonne soirée. Tschüss, schönen Abend.